This is holy ground. We are standing on holy ground, and the Lord's presence, and where He is holy. This is holy ground. He is standing on holy ground, and the Lord's presence, and where He is holy. Wapa ia le mea nei, wapa ia le mea nei, wafio ai he ali, wapa ia. Wapa ia le mea nei, wapa ia le mea nei, wafio le ali, wapa ia. Wapa ia le mea nei, wapa ia le mea nei, wafio ai le ali, wapa ia. Wapa ia le mea nei, wapa ia le mea nei, wafio ai le ali, wapa ia. Lai oile biinga pale oile biinga. Hallelujah, ua pa ia le mea nei e fio ai la ua fio. Sili sili o mātou moto le le ia i o whakpaleina oi ma mātou paralanga i lo biinga ma mātou tukina atu ia te oile whamanu ma le whaaretanga. E sili sili oe, e sili sili oe, e o fōfōmia oe, e matautia oe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Le atua le tama, le atua le alo, le atua le akanga paia. La e oe le viinga, ale oe le viinga, e mamanu ma siri siri e se. Maui a te oe le whamanu ma le whanetanga. E o mea ume whai manawa e alalanga i lo viinga, o whanene e lo sua whapaia. O tupu ali o taitai o malo o whai pune i foi a te oe. Wailele e o mai whamaulona aloha wha. Hallelujah, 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 hallelujah.
chua levi inga yaile chua levi inga yaile chua levi inga imea uma wara ia faya to God be the glory, to God be the glory, to God be the glory for the things He has done. Hallelujah. Nuku ingala numalana watunuku o malo Samoa o ekalesia ifo mapuno no viate o tete musa tani mana am ilobi ingala ya Yesu Kristo leli imarifao tuma watu yate o eloba bi ingale fa manu malefa neta After ni jayao, bato bolo lo wanga le palasi wanga le funga ele I ole au ino I mato le I ole palasi mai o ufa mi anga ala ino nganga pa I fa susu ino mato loto I tupu lo upu Hallelujah pe ono mato mafuta ile ata I malete ala uile nganga pa I so ani mai mato tano fa mi fu ina yo mato inga penga to fa ila Hallelujah. Tato for the mato mafuta ile tayao male aso male atai ya ufa manu yang se mana onga fa feilo a ia la wofi angana le mal savali ro nei tayao so sorry mai la wofi ono Yesu amen amen ya patalo for nei tayao mato wofi tayao sisi mala tayao for manu yang ale tua ya balasi wangai tono samonei ya faftai o lo ye pele ngale male polo faso so tato chapa au oile langi mawala so ifua male langi mai so tato ainga talofa lava talofa atu ainga ipenga tafa langi talofa EJ Yoapo Junior Few ya fatalofa tufoila ainga mai tutuila America Samoa Anthony Tanwasa aingo Tanwasa family talofa ile ainga mai Hawaii ielele imalelo Santas Kurisa imita ya talofa ile mai ile aingo fatutua yanga lelele impayatu yatu onita yao ielele iole kuletu onita yao los mono minuti eti aile Julai 5 ya watatu o valo mai Yesu ile fatafu na ina ole malu ia o hallelujah ia ole malu lea ia tato roa o tato tino ole malu ole ali alota la no Keriso hallelujah so swani iona auso ile areto male wino le ni tawe fa pena alif so ni mai le nganga pa ia e taita to wingos of young pa ia Keriso hallelujah ina ia ile ngale le yo le tu mai ile pa ia le tu so stas fa no le tawe ono fa fole o Yesu mta o pelo su mar fa tu si manta io tu si fai so la una so e foi a tatu fa longo pele wingo nei mea o logo tautino mai Yesu mo o folo mai Yesu le fatafu na ino le malu ono fa le o Yesu fa fole o Yesu mai mali ese le malu ono mai ile ono so ya te ia e fasino ya te ia I fale o le malu o tu le vo tangata ni o tangata
a kalilaia tangata nei o so o Yesu. Haleluia mai la to we to tele ye fai fu sina o fu ma le mata tilo i la to. Wa ole fale mua le lalo langi so se tafo le lalo langi lona mata utia fo i malona tele. Haleluia le fale sale ai to i tono i utia. Le fale la le o le tolu le o fale mona fai Solomona. Io to le na iris fale na fai se rupa pelu fale anga foi. Toe faule se rupa pelu ina ufo i malita feanga le fale sa le fa pe ai aka i sile mamalu le fale lona lue le fale na mua ia vi ia le le mala malama yo i tatou le fale le tatou so i fu mo la i pifa tatou sa tatou fatala le yo tatou o langa ma le fale mo tatou tino aina o tatou lo le malu le i tatou tele fa ni me le anga tatou tele fa ni me se tatou tele fa se faita anga ma se mulua po le ala po le malu i tatou e fio i le nganga o le ali ia le ua fale anga ai fau i loa e seru pa pelu ina ua fo i mai ta feanga aleluia fau i le farsa umatu fo ile na falesa o sau fo i el jamalo o Antioka Epifania el tupo suria o tangata eleni a tu so le taimi o taita inga eleni le lalang e sau fo le tangata le fa le anga le malu wale le no fa seru pa pelu mas ai to e fa we le au ma kapi por fa na wo matatia le isi malu a samoi tian tu mai le ta mai fa pe le au ma kapi por au ma kapi ia le fa le anga fo ia le tangata le la po fa we do hero tal malu le ia fausia hero te le farsale fa le fa unga le ono i mea ese na fa we le malu le mo le fa ngole malu le la o te ile au so o le atu wa ba ia o kare matauti o le la e tala no atu ia i entru fe pulea i talo familia malai lia ina talo fa soa le ia luka sane rivi talo fa le tau anu ia le malai fo mai malai ala i fa ngunga mal tatu haleluia va pena i tatu api tatu tio ate le lo se fale sa tatu te ia e te le pita o lista na te alu tapua i ona farsa e fia halua e fi faabi alia kola kon farsa e ti io o le farsa ale ala inga alu tangata a ele o alu si elotu ali ante unga e misela si o atu tangata fou lato a inga ale fia o le lotu ia o le farsa tapua i lista na te farsa no fatu i ele fai fiau ina ua umana fai le farsa fo e sa stangata na le mese vai lumi mal tala tu uma se vai fafa e sa ne ia usa tangata mase vai tonu le farsa ono vinga la ole me pisa i ma besi ai ma ngungu ai piate o ai le tangata le tu tangata mono se vai bis dei tangata fo e sa se vai io pe vai wa wa faina to istangata a il fa sanga del fifi au salto a tanaro i ton mo se vai alo fa le panne già ye fa pena un mal be o che il au so fa lo ngona tani Yesu il fa impule ta mo impulua o fetala ya to ona o fetala ya to Yesu ya te la to o to lo e a nei me uma e moni o te fai atu ia te uto ulu fatu Yesu o vai le malu lea. O te fai atu ia te uto e le to e a ise ma ai lunga o le tasi maa ai uma ona soloia i lalo. Mo te i ia le au so il fai atu o Yesu e tau te va ai le asoe ave ese le malu lea. Tanga lai tala noa mali tu spepe ai loe o tōru mea ino sia e whatafuna ina lai whai mele perfecta o tani e.
Haleluia, man fai pasuli mo tu sile tatu pe ai lo o le mea e ino sia e fatafuna ina ai. Na fai mai ai le profeta o tani ua tu i le mea pa ia. Ina ilo ia e le fai tau. Io de utau tala le mea pa ia langa mea lea le na fatonu e le atua ia mose e a fio i le atua. Ona faile mo se tu sona fatonu mai ele atua. Ai o mal taimi o tavita suia tavita le. E fainga o le farsale. Mai to tonu olo na loto na ia fa peane o ie e nofo mai le atua. Lo uta mai le fale ia uno fo atu ile nei. Nofo mai lo atua le fale ia uno fo atu ile nei fale aras. Lean fai mai ile atua ia natano le fai ia tavita. Mana ia lona mafaufau. E na te le whai al whale. Anga o le tangata le taua ia aolo ngā tari o le anga i mai. Haleluia. O ia na te whausia le whale. I ia le li. O ia na te whausia se whale o te a whio hai. Ia lai tala noi a soromona le na whau o le whale. A o le fau fale sili lava o ia o Yesu ke riso le alo le atua e whaavau. O loo i le i tūta matau o le atua. Vi ia leli. Ia le fale le ua tala no fatu Yesu e o mai le aso e avese inga il fale le. O le tala no Yesu anga ili ti a e fitu se fu. Tu so le fast food tau sango le tolus food tau sango Yesu a le isi fast food ato le fitus food. Na sa wele o so fa inga kai sara tito. Tangata ingo ia tito. Mai ia fa le anga ina le malu masusunu le malu e awa roma. Iwa na tatu o me pele inumo. O mea o lo wolanga fa pele moleli. O lo lamba le fili ma le ti apolo. Te aruoro e mai satani na te tau whai e whaaleanga. O wei a te oele pule ma le mana e te e ai. Watu mai a oe te. E te e suafa o Yesu Keriso. E te e atu i le mano le totolo su o Yesu Keriso. Haleluia. Ina i a tatou manu ngā loe le au noa. I le fili ma le ti apolo. O le fitu se fulu o tausanga. Haleluia. O le ti ae fitu se fulu na sa wail tangata lea mai Roma. O ia o le kaisara Roma ia taimi o umatu utaika. Kaisara au kuso umatu ois kaisara niru. E tula ima ilo le tangata lea matu a ma e a. Mai awina mai au tau ma whapeo na lato. Susunu. O whaaleanga le maru. Le maru o le atua i tutonu o Yerusalema. Le whalele le whatua Yesu. E ia le aso tout ele tu ina ma. Toi whafonga mai ile le whaita wina le whaipule lua. A ua wheta le atu Yesu i ate i lato o outou leiloa ea nei mea uma. E moni o te whai atu i ate outou, e le to e ai se ma ai lunga o le tasima. Ai uma ona soloia i lalo. Ia le ufeta le atu Yesu i le metu, le ai masema. E mea te maua le tele o mea na whai o le auro le whasale. Ai whaale anga ina ma tu uina i lalo. Ni ia le. Praise God. E whapena al tatou ai soifua mo tatou o langa. Tau mo whaile nganga whasalabina, tau whaile le peti tuwina i la lolo o langa awane i. Iei se whamoe moe o leo la, o le tangata manu malo. O le tangata manu malo, le areto ma le waina i le neita e au o tailo o ta ua o tangata o le manu malo. Ta te manu malo pea. Ma olo i ate oile te wina o le manu malo, o le atua. Se ia o ina ave se ina lo maru po lo fale a pitanga le ta ua e petelu. Ua mato vai mati ngā ina ono le nei fale a pitanga. O le fale a pitanga o lo maru o lo fale pa ia o oe le tangata. Hang e tau ma fi tā ma whainga tau le tino nei, ma le o langa nei. A ua
Whaatali mo I tātou le langi, le malu pa I e nofo I le whanau le atua. E le to iei se loi mata malini, e le to iei se tangi aue, e le ai se pongi sa e malamalama o le atua o lona malamalama le. I leli, ana I o tātou I loa malamalama a, eu wha sosori atu Iesu I le auso. Whaalungalunga matau le whatu e le tali tonu le awaria. E le karikongu whaele no tala Iesu e. Ai whatu atali tonu wa ina ua tūla ina o lato I lore so le matautia ma le moni ma le whaamau. Au a fio Iesu I le lana. Au alu pea le tala inga na o I e to tele le auso olea. Na maa I e to tele le auso olea ina o whaale aonga ina le maru. Au a avela I lalo le tamalo le maru are au taha o le tuu whaatua I lea. Ai whaatua I le whaatangata o le manu fe ai. Whaatua I le whaatangata o le manu fe ai le mena I le manu manu. I au tawhane o le mena I le manu manu. Tu so le manu fe ai le ua tāpua I ei tanga le toa tele o tangata I uta I o matangata o Palestina. Matangata Arabi o I lato o atu e tāpua I. Le whaatangata o le manu fe ai. Le manu fe ai le ta umai mta upasunga le tolu o le tusia whaalinga. I ia le li. Mai ua tuua. Ia le li matau le fo le malu le na I le na no fatu le na ta ua tu la utala na le mta upue. Esfuma tase o tusia. Esfuma tase o tusia tani ele. Bo mai tangata e leni oso fai tangata o mai le tamalo le o e leni le nata imi o tamalo Antioka Epifania le fa sawilo na malo si o ile na ia pe pule le itule ile no pai a wata un faila e alu e tau male e tau ma ai kupito a wo fa sala vei mai le fuava a Roma. Hallelujah, fuava le sai ile meta o le no le tau titimo no ku peru wa fa sala vei mai fuava al na Roma to e fo ilo wo fefe fo ia tu lo tofu I tonu le nupa ia alua tu lo fale anga mafasioti le fast fuluafe tangata o le aupa ia o tangata o le nupa ia na ia fasiotia I wala no ule tātou te wa ile matautia o le atua ma le anga le lei o le atua e fiu tangata e fasioti le nu ulea e tupu a le nu e whanau a le nu e ola pea le nu le anga o le nu ola iei whamanu ia ngā le atua ola iei le a ao le atua anga le lei o le atua ilo na nu uma le whatau mai ia leli whale anga le nu ulea e leni a o le pule I tamalo o le whawae ngana vai e leni le ataimi arta mai ti tangata la lea e watu lai mai o le farsa o lo ai whale anga ina le o se malu se mea whapea. Hallelujah o mea pa I o le malu matau le foi mea pa I o le malu na alunga mane pukanesa I paperonia aina te ufali esto ina o ne pukanesa le malu lea na matua wha tama ia ele tangata lea a vifo ia o le mea e whaia I taulanga I le atua ia aua whaatino I ele tangata lea na tau ai pua a whaia I kaulanga I mea inosia e le aua ia whaatonuina e tau ai pua awa mea uma whaapea io a me ia sa osia I taulanga I le atua aua whaapea na whaono o le tala o le tangata lea na oti le fia tilo I eis tangata. Io na fasiotia. Hallelujah. Paul vai. Io e le o malama il fasiotia ngotanda. E foringa na pulea ia I lona ola. Ona lea. Ua fefe, ua mata, ua le ilo pola almea. Ia le ingole atua. Praise God, awe te whātua ma e whalamolango I se wharasai alana e tāpua I o le wharasa. E alana e tāpua I o le whaiwhiau. E alana e tāpua I o le tumu. E alana e tāpua I le wharasa o le tele I o tangata mau oa ma tangata mau mea.
Tele i tangata popoto la i tau farsa. E tele alu se langi se mea whapena. E te alu i le langi i lau mauti noa. Vi ia leli. Wano fo ia i le maunga o rive. Whai pue tolu. Ono mai i lea o le au so ia te ia. Wana o i la tau o whapea mai. Ia e whetalai mai ia te imatou. Pe o a whea ia mea. Pe se afo i le whailo ngō lou maliu mai. Ma le ngata anga o le lalolangi. Whato e wafonga mai. Ia e whetalai mai ia te imatou. Pe o a whea ia mea. Lisi whea au lea mana ia mo o e moa uma i tatou uma. Hallelujah. Ele ese. Ele au ngā lau fisisiri le taimi. Ele au ngā lau fisisiri le aso. Aso masina matausanga wa almea nan whātua i Paulo ia te Salonia. Ua tautal tanoa mai tele ia te au i lea vaenga. O aso matausanga ele au ngā le ia te utou. Wana whapea e tātou te ilo le aso ia fio mai e ileli. Ma le aso o leli. Ma le aso ia fio mai e Iesu ngolana isi tia le aupa ia. Whakoa kako keu wangi au kai au. Pole vai aso la whakoa e kamale le iai. E sa wai lo le ia le aso. Wai se matau tia o mea le atu. E le mo whai o nei loa aisia. Poi mai le mitina i loa e ta malo ne pukanesa. E ua ngalo atu le miti ua le iloa e ne pukanesa. Ua ngalo i ate ai o mai ana wa whaatau mana taula i tu mai e popoto. Poi mai whaamatala mai le miti ni matou ta ua atua leo le winga mai ne pukanesa. Sa vali e sue. Ua ule iloa se miki. Ngo mingo le mela ko mai ka ua kwa ule miki ko uolo le fai mai le winga se. Le ise ngā lue ngai whai wafo i le nā reo mai a tau mai a lato poto mo lato wata mamai a whatau lai. Ai a tāni elu. Ngā lue mai a tāni elu i leli, sa ili tāni elu i leli. Mai ana sa ilinga na whailoa mai a i ele tu e whapena uman mea lea. Te leo tātou e fisi wa umaku le aso, fisiri pe le aso. Hallelujah, for my Easter to wa fiu ali ele ko o mai ali ele ko ya fiu mai ali sa ili pe ele fatu ai mai le atua ile mena ia folo ino tala le asapa kuka to e o mai el to ino pete ele fatu ai mai le atua a o fatu ai mai le atua no lona fina ngalo ia o lana fanau ia o e ma uma i tatou umalava i le salamo. Tatou salamo, au tatou tes whape po le ale aso, po le aso. Te le karesia ua whaamaina. Te le tangata ua whaamaina ia latou tala ma latou upu. Tatou tau mai le aso. Te le i latou ua whaamaina. Ilea. Ilo latou tau fua o le aso mwhai me o le aso le fio mai leli o le aso le fio mai o le e whai whai au noa ma se a fio mai o leli no wainga e le ai se tangata na te iloa le aso pēno vai atu o le mana o i le auso o le fisili le a le auso ona o mai ai le o le so auso ia te ia wana o i latou o whapea ia e whetalai mai ate i mātou peo o a whea ia me. Peo o a whea o le mana onga le fisili lea ia tau atu le aso le ale masina o le as tausanga. Ia te o ia te au ia te i tātou umau whalongolongo lea fionga pa ia lea tō. E leo se mea lea te tau anu tātou paua le me i o tātou iloa. E whamaoni lea fio mai o lea li. E a fio mai leli e si tiana na e kalesi. Ale tatou wa e le a fio mai o leli i. Hallelujah i le ata na whaali a Ioane i le motu o pātam. Umanita upo e whaaru tu si a ngā ruenga pe a whaita ua. Ua no foia no foali o le atua. Lua sfuru whātoi i ina.
o se ata na titila io ane mana mata utia o mea lava maili ngā pūma wha mau whailunga o mea e tele na vai e io ane. Hallelujah, o le ata nau tātou vai atu i le afio mai o le li. Tātou te wha maonia i ate i tātou mea na whetala i le atua i le nā uom. Alena mai le tusi e kalesi e fitu o le ata o le warning mo oe moa i tātou e kalesi e fitu o le ata o le fitu a nganga o le atua i o tātou malama o le tusi mai le atua e toi e tapu e ai oe ne io o mai le taimi na loa na e kalesi e fitu ma ai loa Ioane i le hallelujah ma ai lo Ioane i le no fuale e si tia Ioane ma va ai le no fuale ma manu o le atu a faina si tia Ioane e si tia fo ioe a faina si tia e noka ma Elia o le atana au mai ia e tilo ma uva ai ma tātou tilo pe iai i le si tianga o le kalesia hallelujah ale atua ngoia fua ina mo i tātou a wite ma fo po le ale aso Paua le mea mo mia ia to e tapena. Be prepare. Ia tapena lo wolang tapena fa pe. Ale o pole atu le tatu te faita o. Tapena fa malosi le isiuso fa malosi atu le to fine fa malosi lo fa le fainga luenga fa malosi lo wainga sauni uni ma tapena. Hallelujah. Na fa ilonga ia la fa ali mai ele i mea o whailonga o lo nafi, o walata lo nafi o mai. It's indoor. Leo o tatou ia, leo o tatou saba vali whailonga nta o mai e Yesu. Vai pule tolu. Wanofo o ia le maunga o libe, ono mai e leo na so ia te ia, wana o ila atou o whapea mai. Ia e whetala i mai ia te i matou peo o a whea ia mea. Pe se a fo i le whailonga o lo maliu mai. Malingata anga o le lalolangi o le awane. Ia le la ta watu e Yesu le mea mua. Le la ta watu e le mea mua ilona au so. O ipu e wha. Ona tali mai e leo Yesu ia te ilato ia outou ne i whaase ina outou e se tasi kele le kangakakau whaase uo mai. Ia oe ne i whaase ina oe se tasi. Tatou baba ailo ele ngarwe ngale nganga pa i ole mafua anga na ole awina mai ole nganga pa i ole atua ia te tatou. Ole auso le nei o se auso na polonga atu pa pena fo un tatou polonga. Fato a mata utia ale sabalinga ale auso ina ua ia ile nganga pa i. Fa pena fo no fatu ate oe. A fa ile ia te oe le ia te ule nganga pa i. Fa i mai tala le mua ale lua al kolonito arona mata upue. Lua al kolonito alona mata upasifu. Mua al kolonito alona mata upasifu mane lua. Ele ai se tangata na te tau ana te maina Yesu. Pe ale ai le nganga pa ia. Ale ai le nganga pa ia ele mawhaina e talitonu o Yesu o le li. Ele mawhaina whamai o Yesu le li mare whaola. Pe ale ai le nganga pa ia. Ale whaelo ina matala ele nganga pa ia te oe le tangata o Yesu Keriso. E te le talitonu ai o aile. E o olava ile o te le talitonu. E whaina e ta o Yesu o le ali imare whaola. E a o i tatou ai te le mawhaina e ola ina le soifuanga o Keriso. O lona winga wala na mawhai ona e ola ina ma o wola ina. Ona o le ngalue mai o le nganga pa ia ma whamalosi mai ia te i tātou e leo no. Hallelujah, ni ia leli. Ma Yesu toi whafunga, aua nei whaasese ina o tō westa. A le ia te oe la le nganga pa ia, e ma mulu ngō fie a ia tu itu ia lo sa. E ma mulu ngō fie a ma faufaunga o lo loto ma o tātou loto. E tātou te whaia ina ngō fie lau. E whainga inga ngō fie oe ma uma i tātou lau. Te ua mata tau mai e Yesu le mea mua. Ia outou ne i whaasese ina outou e setas. O le mea mua ia e loa mau tinoa.
o le whaseina au, te le tangata po le hale vi nga whai mai ar kala le afu mai e ke le kupe sole la unga ar whaifi au lea. E te le alu le langi se la unga se whaifi, te alu ina ua stoa le leile upo le atua i lo loto. Pivo ino whai ato le mafu angana ua polonga i te leo mātua o lato upu na tau, se e watu lau whana ue maua iso lato lumana Immanuel. Hallelujah. Praise God. Maua ele maua se lumana Immanuel lau whana u nisi tangata langa o le whana o le tofi mai le atua ele au mai ao e atau si ele stangata. A pena au. O lau tatalo le le atua tōru o lau whana unau mai na ave ese atu o la Haiti. Hallelujah. Abe ese atu o la Haiti. Ai mai e le nganga ia tia. E mele o te polonga. Una ele o ia tia ulau whana. O tatalo i le i alofa mai ia tia. Alofa mai te imina watu e lau whana. I ia leli. Alofa mai fo. I ia leli pe au ai atu winga o lau whana. Au mala mio. Ma mio ala ufana ulea e whaia sina wha vesi la ititi. Au ta taloa i leli. E se foi au wala lea tuana. Tango i lea tua isa au sisila ma i lea tua. I sila fia i lea tua o tato loto whaama wala lalo loa mo tato atu malemoni. Whaamanu ia ma i lea tua. Lau whana ulea tua lua e se au wala na au mai e lea tua. Whaamanu ia ma i lea tua. I lo loto mtu me e whaia tu ia isa utala, ma whaia tu isa mātala mā oao. Hallelujah. Ain peina winga nomo pi whatoto lua ta maiti pi aise alanga la lau te ilo esele me tau se ila tau esele. Hallelujah. Ia sau baba ia uia ma le loto wha maulalo ili atu e alofa mai mafsoso ni mai le vai malele. Malele ato ato o tamata. Ia whaaftaila ili atua ina wau mai lau whanau le wato e whaafo ima. Ia lele e whaafo me lau whanau le ua mao lai mate le ngānu koe ngole ua amata mang ua mao whaifi au, ua le bana mao whaifi au. Ai le muta i lau tatalo ili atua o te mo mia lau whanau. Se itu e whai atu i eisa utala, ma se whai atu i eiseu. Ia lele, praise God. O wana I whaaseina o utou e setas. Rona winga e ano o le tala, le winga o le tala e ano anoa I tangata tau whaasese. Ao ina lua tala noma le tangata oka le sua malie, ota le au le lei, oka le matang o fia e te iloa oe. Hallelujah. La e tu mai tua se mele. Yo toa tere nā tangata. Whalongolongo mai fo o tōu o tangata rei tonu o atunu ngau New Zealand Australia. Ia via leli. Praise God. Wao te italato ila ngai le te le sa te min talato I America ma wa ya Australia ma New Zealand wale ka ngofo ai. Tate loa I tangata. Yo isi ai o wambisa o fa yo vai fiao. Hallelujah. Ia le fu tato te lo le o sa tula fo no New Zealand vai ta ma to tomaiti. Ia tato o le mafuanga na o le whaia New Zealand na tu lafo. Ona ua vai tama tangata mawhana ua tangata. Hallelujah, ao tangata fo I le mana o ia maua se rumana. Ele maua I New Zealand se rumana I o lau whana una o tupe me te maua I New Zealand mani o mani tamau a inga. Ma mea e ngata, ma mea e mabae, ma mea e lei loa atu. Ai te le oiloa. Mai le te tau mai vai tamai na lau tama o le onga le ale nganga I atia. O le whanau, o le tofi mai le atua. Ele maua I New Zealand se whamanu yanga mo lau whanau, ma se tofi o lau whanau. Po se lumana I o lau whanau na I o lima. Po le ala leo ese ato lau whanau, tōtoro lau whanau o ese ato maa. Hallelujah, ona lato ngā ruenga wa me ubaya wala au mai leli mo I lato. I alele. O te whaftai wa umana o I lato, wa umana whamalosi a te I lato, umana whawhanga I lato. Hallelujah. Ma to e tuli atu le talo ma ia iai whaamanu yanga le atu.
ia leli o tatou te baba ina bena o tupia me tatou tutilo ia imu ai se mana yo le la tu ia te lo polisi me aisa walu le tangata bosol tangata ilo na sawana ilo tau tai wana ilo atu le afama le a ia afama matangi wana ilo le taue tupua ia fae wana ilo le taue fama ele te tau ngā lua i se folau ia lele ia i o Paulo a o alu la whainga malanga na ilo le i e Paulo ele te tau ngā lu le va e whai atua e kapiteni malta i ta i ole va a lai mana o ale kapiteni e whaafia fia lana le tau tai ole va o le tau tai la le te lele i va o lele i va o le tangata le o na le va na e alu e fo e alu e whaataulo na saito mana oloa te iloa oi na ato uma le sami na lea o ngā ato aisia na ngai le i whaalongo le tangata haleluia o le atua e uina i fi tā mafi mawhainga tā i runga le tātou sabari aia e sele mana i o le tātou whaalongo i le atua awane i whaaseina o tōu e setas awane i whaaseina o tōu e setas tele o le tangata ape na ale so i fuanga o wae to tele e o mai lo wingoa ua whapeane o a unei o le keriso la tau te whaseina fo i tangata e to tele tangata e o mai le ingo keriso o kangi mau i oe haleluia tala tusia i saia tau lava ina mato wingoa i lo wingoa ai pule a mato i mea mato te whai tau waina mātou i ngoa i lo i ngoa ai pule mātou i mea mātou te whai. Tau tia i ia leli, praise God. O le aso e tau fia to i e fine to fitu i le tane to atasi. E whape atu mātou te a aia mātou lava mea e ai. Mātou te o ofu i o mātou lava ofu. Tau ina ia ingoa mātou i lo ingoa e ave i se ina ai lo mātou luma e whafunga mai. O ofu a mako i ofu mako ke loko mako a aia mātou me ai. Tau a o lo ingoa kaua inga mako i pi iaku iake o. O le ata o le anono ai. O ekalesia. Hallelujah. Foi mai o le ekalesia Yesu Keriso, foi mai o le ekalesia Keriso, foi mai o le ekalesia le atua. Ai fai ale mea loto, ai fai ale mea la loto i lato apostol. Fai ale mea la loto i lo lato taita. Alleluia. Ele fai se me fina ngalo i le atua. Ai fai le. Ai lato te fa sea, lato te fa filo ngia le upo le atua. Pe o le tala Paulo le kalesia i kolnito, lual kolnito, matou te le whawhilong ia ina le awhionga pa ia le atua. I te whiu e whawhilong ia le awhionga le atua. Hallelujah. I te whiu e sui ia i le vali sui e le vali e matala mai ia le vali vai atua le vali ala le whale na ia. E umba au sui ngā vali. Ai mana onga le o tus pa ia mana onga le mo tato ni ia le lu fe o mai tanga to o nei o ke riso la to te faseina fo ia to tele o e karesia fa pena haleluia ia pe wa batuni mea fa la to te la to te fausia mo la to tau fa ia o oina ia fa pe la ia oina la to o le mea tonu ale o le mea tonu ale o le mea tonu ale lo wainga. Hallelujah, praise God. Outou ni whaaseina, outou e setas. Pue ono, e whaalonga outou i taua matala o taua. Ne wa tau mai e Yesu mea. Hallelujah, mea mua ia lea, mea luana a wae to atele tangata o mai whape o keriso. Ono, leisi vaenga na. E whaalonga outou i tala o taua ma taua. Ia outou ni, outou watu atu wale. A wae ao ona tau nu o nei mea uma. A ole io o ile ngata anga ia me e wako whalongo i kaua Israelu kaua lea Lucia ma Uruguain le ano no i o taua e mai se fo i taua i tonu a inga ma me o taua ia lele
tala yo mau tau tato fa apa se pomu ia le mana ia pa ar pomu kilo a yo ua fo ya haleluya ilo le fa polonga o io ia le tua tato wa ba ile tua mana fa mulio ia wo fai mai haleluya fa upule e si ile tau ile tasinu ia na ale fai mai fa upule ono e fa lo mo uto i tau ma tala o tau ia uto ne ia to tu vale a wa o ona tau nu o nei mea uma ia wa ka ko fa lo la le ban ka ko fa lo no i ka wa sa o mai fa ka ko mo sa mo le mo ele fo la wele ia tu na malo ai ale tu ko ia si o tato malo mo wal tato ele la ko me ngo mai fai ale u fai fa manga ku ia ki ka ko o la ko la nga fia ko mo la ko la nga fia siri mo la ko la nga fia pule ai o mai mata nga tu Samoa le manuia Samoa le fai ma fai lo nga Samoa i to tonu Samoa e fo la tu i tato fa le fo nga fa le fia ai ala wa ma mai malili io ale manuia tato tele o fefe ai tato tele o popole ai sia o le fai mai la tu spaia e fa lo mo tu tala o tau ele leva na o mai le lotu i Samoa ai ala nga ina lo le mele ya mo le fasu tau sanga e papa lo me haleluya io pole ono su por limas fu tau sanga ai kupulo al fa la bele ngo mai tasi valu viva ata si valu todos fu ata unu umai le lotu i Samoa ai o mai tangata e fa mata o i tato mu fa se Samoa ai fa tai i tangata o Samoa ma tu a matupos haleluya ma ila to na maule to vai baba ia tu uma tau no mai le ngoa o Yesu i Samoa fa i prefitu ia le tau mai a wai si i le tau wai le tasinu male malo i le tasi malo o na o mai e le onge haleluya ia le ngata ina onge tatou fa longo fo i le onge le tau o mai e amosa le o mai le onge i le no ele o se onge i se fia ai a le onge ua le aise se afionga le atua ia e alunga lo mautiro ale ai lo se afionga le atua o se matutu o se mango tu lo wolanga mo tatou wolanga o se le ai aisea leanga ua le ai le mea ai haleluya sili haleluya mai Yesu ola o mea ai o le fai o le fina ngalo lo utama ia le utatou whalongo ia le li a wai si i le tau le tasinu i le tasinu ma le tasi malo i le tasi malo le utatou wa ai ai wa tupu o na o mai ai leo le onge ma mafui e i lea me oka pai mafui e a tatou wa vai o whailunga na ua lata haleluya o na fio mai leli le tatou wa vai ai tatou wa vai le matautia o leli i marsisi ese o leli praise God o mea uma o le amatanga i o poponga o na mea uma ma mea wata umai o le amatanga i o poponga nga mama sangia ma le vave mavae yo ya o ina i tatou ia whaatantali atu i tatou ne i maua mai i tatou le poponga ma mafa io ai maua ne ai se wai maloti aka e maua ne e le whapele o mai ni poponga po ala i to inga poponga e o mai ati i tatou ia e talton o pua nga mama sangia ma le vave mavae a o lo whaatali mo i tatou le ne mamafa o whamanianga le atua poponga mama sangia ma le vave mavae vi ia leli e tau mai el tusi na kolonito ia o le melea mātou tele whaavai ai o wae wila ma ina tau wau ina umalo mātou tangata i whafu o whafo wina lea i totonu i le aso ma le aso a wa o lo mātou puapua ngā mā sangia ma le vave mavae e ei puapua ngā mā sangia lea tātou ti whitaia i aso ma everyday puapua ngā everyday suffering hallelujah struggle and stress problems
Whetaya I mai tātou e mama. Tātou ai se aolo I elu tātou tali pupuni o ia I le atua. Lo tātou to ma o ia to tasina te whamalo sia I tātou. Hallelujah, au popo ngā mama sangia ma le vave mawai. Ia I loa nā popo ngā. Hallelujah, o le mea fua ia te o a piece of cake. I oe, hallelujah. Aolo whatali mo I tātou popo ngā mamafa. I ia leli. Aolo whatali mo I tātou le manuia mamafa le febentus pa ia. Awa olo mātou popo ngā mama sangia ma le vave mawai. E sauni ai mo I mātou le mamafa o le mamalu whaavavau e matua sili ese. E saunia mai nā puapua ngā māmasangia. Le mamafa o whaamanuianga e whaavavau a le atua I lo wolanga mala wola. Lea wa tātou wo mai le. Hallelujah, I le anga le leo le atua mo le pai le atua le nei tai au mo. Hallelujah. O nā mea uma o le amatanga ia o puapua ngā. Ia vi ia le atua, le utatou whaalongolongo. Ona nātou tu I nātua I leo outou I le pōpua ngā ma nātou whasiotia. Outou e ino sia foi outou e nu uma ona o lo wingo. E ino sia foi outou e nu uma ona o lo wingo. Ia lo atal noa ma jus pa ia le nu. Ia le tau noa e telo takata e ino sia, ino ia te oe. Whaongaino oe, whaongaino a, uli whaongaino I tātou. I whaamanu yanga sautua whawhawha le atua. Ia, aleluia. Angara le atu le atua pa I atu le atua I atu e lo whalongolongo le nei tai au. O lo whatali mo I tātou whaamanu yanga ma mawha le atua. Aleluia, sawaina o I tātou ma mea uma o tātou iei. O tātou o le sawaina. Leo o tātou saba bali ai tutonu. O le tau o le soifuanga, o I mea uma na. Na te pōpua ngā. Na te alua lue whai maiso kua kaunga kā soni ioi. E alan tau matai le tangata ono lele a lue whai ngā luenga. Umaloa le whastupe lai eina maua mai se mea. Umaloa. Aia. Ai tū le lau wale. Ai tū le whale tonu le olanga. Nei se tupe. Hallelujah. Ai mai se atunu I whafu. Wa tātou ratou I Samonei. E mo e tau wana o e whai ngā luenga. Ua me tau whai a o atunu I whafu. E te le whai ngā luenga loa. Ia tupu whala blabe ia toi. Ia leli au nā mea E leo stasina e la tua I New Zealand. E leo stasina e alua I whiam. O lau lava wha filifilinga. Ma lau whaai unga ia toi. Your own decision. Hallelujah. Ua whale tonu e o whale tonu e. Anga le atu le atua pa ia tu le atua ia toi. Maualo malosi. Tato wawa ia toi. Hallelujah. Ia leli a whaiwhai o ntoi whaau atu o tātou poroka la mele I le asa I e talo ia o mai le areto o ma le waina. Ae mo le neiva yaso le amata ino le neiva yaso. Ia amata fia lou. Amata fia lou wa yaso. Fia I le li. Whaamanuia mai le atua I ate oe. Areto o ma le waina I le nei tae au. E whaamalosia I oe whaamalosia ia. E tā pena I tā wore whi au tā ua. O lau tā pena ngā ue te whisiri fuai. Peo o mai a whea puatu wai. E ke malai ai. Ke mawhati ai. A whea te whea te malai ai. E ke mawhaki ai. I lo walus. Ko vai wa levan kau mai I oe. Whapena tala tangata vale lea e le whaitau tuspa ia. E le sa ili I le loloto. E le sa ili I le mamalu o le atua. E le sa ili. Hallelujah la tau te wa. Ai atu ia ke riso. Tau I le la au ona o anga sala tangata ina ia fo I mai whana ua le atua. Ai la tau te le sa ili le anga ngata. Ia leli. I le stangata na sa vali mai o bai atu pu e melo na ta sa vale tangi a ue la lo le ana po le tano le sa mei. Le meta o vieta la rosa. O le mena mo mai e Yesu lo na sa tau. Tangi e la lo ina. Le ta e ta ua mana ia le ta ua le langona. O le langona. O lo langona ina o le mea na whaia I Yesu Keriso. Ina ia mawhai o na tātou a vea se upu I o tātou tangata.
ma ia o tātou wawa ia mai se wai te le whai tātou wa vea se upu pea leo o tia o tātou tangata taito tas ma tātou lea langona. Hallelujah. Le wheta lai mai o lea li mi ia lea tua oi nei whaaseina oi se tangata aua nei whaaseina oi se tangata aua te sa ili ili po le ale aso a le ale teimi e sa ili ili. Hallelujah. Ia le lei lau tāpena ngai me ua au mai le tuspa ia tāpena ai. Ina i o tā maua le langi ma le olai whako. Whamunia le atua le nei asa. Anga le iatu le atua. A mata lau tae au i le areta o ma le waina. Tātou mata mata i ai. Hallelujah. Le tele o misa, le tele o taua, le tele o mea mafui e o onge o a mea uma. O whaelonga nā. Hallelujah. O amatanga nā. O le o popo ngā mawhita o le atato iai, ma le fio mai o keriso. Whamuia le atua nei tae ao na o Iesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen.